kumene ndija? Ndili kunchito. Kunchito. Ndio muzigwirana. Muzigu iwe ndani? Ndani huyu? Unifusa nzezo kwaja. Mesa ndili kunchito. Tukende kuti jani? Ndio kumene. Ndidu lukaso bwana. Za usiku madana nazo. Undizoone ndani? Undizoone ndani? Ndikuti kuturuka kumene ko. Iwe, taturuka kumene. Taturuka ndikuti taturuka. Kama ndo usiwe. Iwe taturuka. Bye. Iwe. Madana. Iwe. Madana. Iwe. Nakula ndani nonse mauno meeting hii chenga chake choda kuti tiziwisane matenga awiri amene atipeza ku office ku choncho tikwenda kukhala chero utenga utenge tikazo serious tukumvane. Okay, ditokoze tuambe kuti mafumi takuzani ngakhale tumiza utenga mwa pompo eti zokwambira tanaka uli matenga ndawiri yoyamba ndona kuti madam Makungwa have been confirmed kuti achoka nditu have been transferred Sir, my friend fasina kule abanga transferred. That's none of your business. Okay, my friend ngoziwa masichana. No. Chris, what is your interest? Madam wachoka basi. Iwa si mtu mfano ngoziwa. Okay. Change bitirire. Lord mesa nana ibompa. No. Change bitirire. Choncho office isanka muntu wina. Ochokera pano kaba ochoka mu office ena. Kubwera kuno. Kuzalwa mwana mwaye. Tuvana bwino. Chimeji muchiziwe. Ndikunena kuti Valeta, mutanga choncho bwanji. Tunena kuti office isanka muntu mulowa malo. Achoka pano kapena achoka office zina. Chimeji mudziwe. Sono bwana. Zimenzo zichitika liti? Nawi kodi Valeta. Chifukwa chani iweyo mafuma alowera za mu office muno. Abwana kuti yankhula. Zimenzo sizikukukhuza. Oyo kunja ku office eh? Yeah, okay zikukhuza zimene. No. Okay. Tienda kumvesera abwana. Nkani limeneyo ripoti mwalandira na upasane. Kachiwiri nchonera kuti tikusunda. Koma bwana musanapitilise. Ndimaona ngati kuti mene mara iniyo munataka kupanga zone kuti munthu uyu amene yoyo achokera pompano pa office. Pompano pa office. Nanga chokera chonekera so munthu wina ai Valeta. Ndokusemenzera office apanga ku headquarter atumiza munthu wenera. Amene sankhidwe under official letter. Tumfana bwino zimenezo zatha. China nchonera kuti pano tikusunda. Office ino tichoka. Tikuzibwera kumagwira zichiro zina zosiyana kuno kapena ayi tikoso sabwera chifuna kuti kupita ukandika ndi anzatu kagwira chiro limodzi ndi anzatu a general duties tumvana bwino chiwe chimuchidziwe zofunika. Report imene kubwera chifanya kuti palipo kulawira titatusa makano titanyamuka kunoko ndikumapeza kuti munthu kulawira uzabwera kuno nkuchedwa so office bwana ndi ndifuso kuti ifeyo tukugwira nchiro ndi asatha general duties kapena tukagwira Valeta ndichifukwa chanu makani mafuso anzako alibe mafuso nthawi zina siku mafuso mone kochenjira pa office. Okay. Maripoti. What? Guys. No. Mind your language. Meeting yata. Aresa turuke. Mind your. Uru vama glasi mwanza ngati ndo wanze. Sabanga ndo masewerayi. Sale sera vama glasi dokuzira. Sabanga ndo masewerayi. Mangu kula ntima basi. We basi. Every time mundu mosi. Odi amasamala diga igwa mafuto nira nasa kawa abasa mariga dos odi Yesu wow jem daima Hapo hey biza ima utabwera nani mungu yako ndi big man wanu kungodusa kuti yani si upangira kuna ngasa muri bize mufuna muzipanga zako nimefuna ndipozera cheto nova ndikomezera nini asa kutulukira kubwera basi kumwe after long time kwa basi unataka kuku yako unataka tambala wako nkuku iti
Iwo samake iwo mafuna nthawi uzononesa ngati ne upepere fanya. Ndinoona simona sikusule mankhwala Uzungusula mankhwala besa ni nkhuku. Oh. Choka. Kamera tu iyi. Kamera iyi. Kamera. Oh. Sikusule mankhwala eti. Dikira. Ya, tafika tu Ya. Kamera kuno ndimene kuno tateka kuti no. Ndizoona chili chonse chochitika pa compound. Komatu wakalisani kumuzi. Seje unangote ndikupita koteka mphepo. Ndikupita katenge zinthu pakana pano jemu. Ndakhala kwambiri chifukwa ambuye aku mathambi. Chabuli. Anakhala onse pansi ndi akumpala. Anakhala pansi kukambirana kuti no, jemu iti mutani timphike akhale. Tsopano mukaduta anakhala pansi sana dese zova. Mukati no sinde kuti anakana. Iyayi. Yes. No waje ukambirana. Ngati wopomeza kuti yes. Ya. Atakambirana ali no jemu timphike kawiri. Muta kundona romwina maonekedwe anga. Wasinta. Anthu amene kuti jemu mukwera mzindati kupikidwa. Choka. Kutoko ukulose uli pano. Uli manje mwanga sabwino kuli banji kumuzi. Kumuzi? Iyo. Kwabwino bwino. Yeti? Kwabwino bwino. Unotumpanga ndekwa yakamoto. Fire everywhere fire. Fire everywhere. Inesu ngakhale ine. Kutekwa papa chipapa. Akuwazi sidwatu. Kuteko chipapa papa kupita. Mwandola ndikuseka Ndipo beni madaboti subo no jemu yuzukala bwanji. Kuteko chipapa kupita. Ulamulilose. Odi mahazi. Odi mahazi. Ndikufuna muziwe kuti zimene zozo ineyo kumuzi. Kuna kunaziwa kale. Choka iwe. Ndipanga ndine. Ajemu. Apo izoni. Ine. Kuma swali kufuse ni gaye. Ine uje wanga alipo. Ndati. Nesa. Besa damene wandipasira ichi. Amalira. 2 days akulira. Kuchani. Ajemu. Tango muzoti utekana ndijemu. Kulira mwana misonzi. Kundilira. Anaona sina zake mwenu huyo. Kulira mwana ndo utengana ndiki. Inayo ambuye achitakumbuzira. Panabwera mamuno nekana imi gari moto yake hapo. Atakamfuna ndani? Ati ye. Ndakotuka hapo tango muzodiwe. Kuzio inu amene. Ine baba mumazi wakale. Ye kana kugwada hapo kupepesa. Watu usadalama ndakana. Mchifaka ambuye sono. Ndio watu usadalama ndakana ndazipita huko. Ndenda fusa mwana bwanja ali ndifuna jeni. Wene ambuye ndauza kuti kumene ku poison na Yesu muthandizi ndiye basi ndiye nkhani ndibetida kuputubisira kumusi ndibetida huko controlling yosi hapa ikhale manja kuti uko maso apano wenda kubwino kwambiri moti mphamvu ina ilusi apa kompa kwayamba kaili pano pa ikai ili mwaine muphatiza ndi maso awa kuti aziyang'ana pano. Ndimo sibona nakasido kusoni tinakwiza mukapaka dokosolo kuti mphamvu zikhale mwaine ndiza fikira kai mwaine fanya yeno ngasi kupangira kuti inenda mende kasamba muvuo ndasamba ndi ndamera kupika ni andiphika ine ndine zina zikamachitika ndizikupakira ndine koma opanga ndizikhali ndizikokutumiza ngati player ndedo musosimo aliendese iyo singasekereza muna thanza ndi trust ndio kukunda kama nje msaiwale sikuti ile kuvuta kuja ninasiya iwe sikukhale ni mphamvu ile ndili pano kwamba ngosa ndikufanda kukunikira iwe ni mwana iwe ni mwana panga wava iwe ni mwana wava suruzi chemerere nabwere mphamvu zose zilindi leo kuli jani ndiziyanganina kai neyo ndizipaka crossover kwa inuyo kuli jani hapana mbuye kuli jani hapana mbuye tutafika hiya ikhani khani iwe je abuye kuli jani khani yeah poison Uva uzindo opyeza ndabwera kutali uzindo opyeza tavera nikali ambuye tafika twe kutaone kujende kuno aje mtu ile tu sinema opyezido manive ile tu dufani kwa dikira jemu poison jani ile tu paka dufana poison jani wewe iwe ni mwana panga poison iwe ni mwana jemu ukanipa chino hicho poison ndipo sunga khali sema dopo wanive kuti jani kuti iwe ulima sewe la ndini ndipitiliza iwe ndiwe mwana kwa mpili wafu imene ndi remote imene remote control ine ndiziyendesera pa compound north ondizunguza mwamva ndamva nanga
Makuti ndiana zibwana kumene muzika nopeza ne pano. Tamvera nikayaje. Kumamvesesa zinthu. Baba. Apa inu chimene chanachitika muziwa tamvera za remote izo. Pano poison ndikuuze. Sungakwanise kusamala ichichi. Sungakwanise panthu pakino kusamala. Chiri ndine. Wamva? Ndakomana je. Koma uyesese nesi. Iyo ndipo apa mimi wapangira baba. Nesi akhali wayi. Itazera sima bwera. Iru apite kuchipinda kwani. Aliro apite kuchipinda kwani. Basi. Kagone nambwe. Kona nambwe. Basi. Amene wambuye amene mwapezo muzikoni ko kuvuma ndambuye. Hai. Ajemu pita nikatundu kasiye. Inu mulipo mpano. Ya, ile kamera hii. Ya. Kaone polisi ya Uli mwati kamera? Hii ndi kamera. Kamera. Izi angana china chili chose pa kompano. Apa sindagire sojito. Bisiyezi tukagula. Kama kuuza ndino ana. Inde. Chris, ndakuitana. Nkandina kuti on suspension until further notice. Certain negligence inona chita. Pankani ya recorder. Tenganikala hata muzipita. Sinauza mimi basi ntana ngaya ngani. Ndiye jogera kuti. Waipeza kuti. Inani pakampa spompa. Inali kuti? Pakampa spompa kode mwe. Ndeba isuna nduzi mwajango. Ndaipeza zulo mazulo ndikupita. Suna embe phone bwana. Phone kode kode. Okay, ndiye panga zoti mvere ma recordings amene ali mene. Mumu namvera. Ndimvera chinthuchi. Kuyesa kuchipanga check. Chapeza kuti mumu limengina kali kasi. Azatheka ba? Sindikuziva. Kama kadundu. Iwe nimasona kuti chose chinali intact. Masa nachitenga. Ndikachimvere. Yes. Nkana mavula ni ma headset. Maneve sasa. Tikuti chane manena kuti ndabweresa momu ndachisiya momu nathamanga baje kwampeza kuti ngampeza Jaffa ndibwere ma headset. Ndiye utenga wina ulonse mulibe. Mulibe. Mene ndachipezera. Sikina so. Okay. Yero. Okay, fine. Ndiye tona kuti panga bwanji. Yes. Yeah. Ndikona panga so report nani above. Hey. No, wait. Hold it, take it, tiende panga report iso. Zokusalimeza chitika above. For this another incident. Yeah. It's okay. Hey, usire. Ukwenda usiye, ndipange report. For suspension ndabwa ifaja hii. Kula ndira soka la taini. Yeah. Ndizipezeka pamalo pano kapena papazi. Tapita kai. Ndikuimbira phone. Okay, fine. And then in Mafusa. Look here. Look here. Okay. Mafusa. Yaraniso. Okay, chambo. Yosani zijambo yani. Phone yako ndanyamula. Ndio uzijambula so banje. Koda si ama uanga. Babe. Unankula naye? Nda. Nisa. Bana yeso. Kodi ndio unasema ndizikambasa nisa. You said ugumana naye to sort of things kuti basa sasa imbe so phone. Nendo kufuso unayankula naye. Yeah, ngani ngera isiye. Ngani zime sizona tuzika khala tuzikambasa bwana tuzikambasa soko. Kodi zili pati disipo. Ujifanda fusaza nisa wafusaza sipo. Okay, yo kana fanya nwe. Zasipo ndinakambiyana kale nakuzoti sipo singakumayiso naye sanga imbe so phone. Sana zakambirana simezo zinata. Tunakambirana ndiziwonda kumandi masitenyi. Takambirana nkhani zokuze kuti sokola tulikhala bwino lowala. Ndifaina ufuna zongobulisa bulisa kale. Wait. Nisa bakuba. Udula phone? Yeah, you see when you get me.
ati zinaija Nesa akuimba okay phone zimene kupanga pano vani zimenezo zakaimba ndoma mudula oh kusenza kuti zukanika kungomuyankhula kuti asasa kuimbireso phone koma mudula ako ndiye kumyankhula kwa mphamvu tamudule ai tamuyankhe ndimuyankhe muyankhe ukamuyankha ndio sokonze fene ndoma mudula tamuyankhe nesa phone ase wisi ndio nega zimuyankho chimene chikazilisa ine ndinozona akaimba ndizimudula ichi kukanika kungomuza nesa kuti usazanimbireso phone ukudula phone kumudulako zikusiyana nyaka yes wewe uzimba phone zikudula uziganiza kuti chani tandiyangane kuno andamva yedwa iwe uzimba phone nene zikudula zizithandazo zani kwa iwe sunamve tatembe nokondiyangane uboneva iwe chofuna ndijani kungomuyankha phone kumuuza kuti usamandiyimbireso phone kumakhandi ndi place chofuna ndijani zoti wendine zikwende yakuziwa sakudziwa ndezindikanthu tandiyange zindikanthu akudziwa sakudziwa uyunza izwikira kudziwa chimene ufuna ingusokondeza ndazipanga ndakhazikisa kuti wendisa wamuyankha phone ndewe kusokoneza kosangokumalizira rubanji akaimba phone kumuyankha nkumuza kuti usazandiyimbireso phone ndi makhandi ndi blessings makhandi namuza kale angopitiriza bela ndamuyankhula kale akupitiriza bela nditani umfanya niwe chimachitika munthu umatha kumva chisoni munthu umatha kumva chisoni munthu kamayankhula naye ineyo ndazikhazikisa zona kuti wisi ndone ndayankhule naye chisoni sichikhalapo chona zimziyankhula ifani ndikamuyankhula ndikamene ndikayankha phone yake ndimva zitafuna nene kuti chani wandimve I think inwe mukapange sort of my issues yanu ndinesa mukamazamaliza ndinesa muzandibweza yeah isizufika nesa ndikathana ija bali jani ndinesa kakambirane ndinesa mukazamaliza ndinesa yeah izafika kunyo sakononga baba yeah sizikutero tadi akapresi zingokhala kama ndinesa kuti bali kantu ndinakuza chifukwa chimene chero ndichifanya kuti zipanga zoti sinoyenziya mkwana kumene umakayankha phone yake ukakayankha mukakakambirana mukakamalisa mundibweza ase samakhalira munkhani ati tipange zinthu zoti zipita chisogolo dongosolo labwino asazafika kwandira nkankankono ule ndati mukakambirane ndinese mukakakambirana mundibweza zafika mwene blessings iya sipo jo mwangi yankatu iye temwayankhe ni lwanke ndaba ukudula so I think ndinawso ngapange sort out za ujenio what si ine wantu sona kuti dadi ai uyu tamwayankhe ine rusipo ndikoza muyankha muyankhe ndikoza muyankha hapo mpaka kumuuza iwe chikukanikisa njani kumuyankha okay panopa ndopita kwanesa ndikakonza izinthu yose zita kwa Blessing. Eso hombre le va a hacer agua. No la voy a llevar. Ay, sí. No. Está la mojera. Ay, sí. Sujuka. Sibazi fesi mazi watu. Mwante pale posi wa China. Zola kujoka hapo ulipo mposi mazi winga hiyo. Wakona kumavala zapa kumu. Zapa kumu ndijani. Chitenje? Ka chitenje ka madress ene aje mabula skirt. Ngasawo chombo kana baba kunyamuka kuti wamusatu ngonyamula chikwama ndi uje muzika pita. Iso. Okay. Ndiba khumba. Shabu. Adar. Kodi zankhani jamuli bwa. Ngofika kakola setu zankhani nkhani yake itima kama nkhani zambiri pita. Zankhani yake iti. Timagambira nasajana. Ngamba zachani? Zochoka hapo kunoko. President zinakuyankha kale. Naina kuti nisingachoke panopa. Iwe ukuza kuchoka. Ine ndikhale panopa ndikakhomba zanga pamai yako. Pakhomba mai yako. Iwe nakumasula kuti iwe ukuza kuchoka yibani go to your mother. Paliwe vuto ndi mai yako koma ineyo musandipangire chiganizo. Ile nzikhala panopa. Koma dadi mazozo ri kunoko siti makhako ndintendere. Hayi, musimakhako ndintendere. Makhako bwino, mai yako nesa, chili chonse chimakhalo chili bwino. Ndivuto ndishani.
Muloza kuti ma relationship yanga usewa akha kusokonekera mbuyo mu chifukwa cha Nesa. Nesa? Ose ni mai yake. Anthu ama jealous amene acha. Amakhalira kundipangira ma jealous. Khalira kusokoneza ma relationship yanga. Yeah, I see. Komabe ineni zibe vuto. I don't have any problem. If you have a problem, you are free kuza kuja kwa mai yako. Ndipo mai yako sema kufuna ndikati. Koma ineni khale pano. Singachoke ndekha. Tugeni atichoke tonse. Uchoke tonse ndine utifa yani. Ndiri kubanja ndi wakazanga. You want to go to your mother? Go to your mother. Ine ndi kukomba zanga sindifuna kuti ufuna test banja. No, if you want to go, you can go. I'm here. I'll be here. Nafuna kupita. Mfuna choka. Ai, jifayo na. Ai, ndipasa tumuchoke kumene. Nose. This is my house. So, mwana kala tukaiva. Ai, sindikakali kansi. You want to go? Yeah, I can. Go. Kule. Amaya wali nawo. Ashwaba, you want to go? Go. Ndibaso zikhala so bwino so. Takani kaito pansi. Sisi mani asi. Takani kaito pansi. Momoda khali pansi mu yankhulane, akuyankhula yini. Honey. You want to tell me what to do in my house now? You want to tell me what to do? Bullet. I'm not telling you what to do. You're talking to my dad. You cannot be talking to my dad. Watch your mouth, young lady. Watch your mouth. Honey. You have the guts to talk to me like that. Listen, you are talking to my dad. Anyway, standing here. What kind of man? What is that? Anyway, this is I'm not your daughter. I'm not your daughter. Of course you're not. Am I going now? Dad, can you listen to her? What do you want, Shani? Can you get out? You see that when I'm telling you, but they won't take it back to Is this what you want? And I want you to go. Where is this? Go. We are going together with my dad. You are going. Ashbaba. You are going. You didn't say it. You are going. Take your daughter. Take your daughter. You are going. Don't talk like that. Why should I talk like that? It's my house. I can talk however I want. This is my house. It has come to that. It has come to that. She has gone to Target. So I'm going to get to that. I'm going to and I don't care. From there. Of course it is coming from there. They also have been ring in unacho sakalikali. Mbona ngati sina bange notice. I asked you about Ashfa. I asked you about it. Unandi akakutisha? Unandi akoti inango. Oh. Ndinakubeza ndi banse ubamene bache mukugwira na kukwirana. Banse umakwirana. Nanga kusaluni. Usimona malipi foto wanakuona wewe unaona kwela. Nanga kusaluni. I'm Santos. Leave me in peace. Mupita. Umene mufuna kupita. Nose ni mwana wanu. Mupita. Mupita. Unandizifuandika ndile. Ino nose mwana maso wako ya ndile wandika kuna. Nose ndo bano muzicho tano. No, kama muzicho tano. Fanya zoshida zanu. Achuka pite kwa mai yake. Chifanya zoshida zanu muzicho tanoka.
So go. Nesine kuzichosa. Akuzichosa ndiye. Akulongeza apite kwa mai yake. Ile ndi kunongwa akazanga. Alongeza apita kwa mai yake kumene. Nisomulongeza apita kwa mai yake. Kaya kwa mai yanu. I don't care. Wafika venepo? Nafika venepo. Bravo. Wafika venepo? We can talk about this. We cannot talk about anything. We are past talking about anything. Mulongeze mzipita. I don't want you here. We can talk about it. We can talk about what? Nonsense. Mwana angafika kwandi yakula inechocho in your presence. Kumandi yakula inechocho in my house. Mwena wandi yakulira uyuyu. Zola. Talking to me. Mwana wandi ndamulela kuyambira ali wang'ono. She has the guts to talk to me like that. Baba. Nakutola nitu mstapwi. Osama iwala ai. Sorry for contraction. Pabwera lendo panjapa. Adona lowani. So Jim. Adona. Ungonera alendo lowani. Osa tifuza kali bancho. Tifike basi. Ah.